Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les pâtes-agi-nni s les crevettes. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini ad teṭṭfem takasrun neɣ lmeqli, ayen i wen-iwejden. Ad s-txedmem ciṭuḥ n wudi, ciṭuḥ n zzit tzemmurt, l'huile d'olive. Dagini ad s-rnuɣ les crevettes akken i tettwalim. Ur tqelluɣ ara mliḥ mliḥ. Sina ad s-rnuɣ ticcert. Ad s-nrapi ticcert. D le plat ara d-teswejdem deg yiwet dqiqa. Hatay dagini ad s-ternumt ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi les épices xedmet ayen i wen-yehwan. Rniɣ-as ciṭuḥ n paprika, ifelfel-nni azeggaɣ. Ad s-ternumt dagini taṭumaṭict tamecṭuḥt, neɣ ma tesɛamt les tomates cerises, nekk ur sɛiɣ ara les tomates cerises. Et du coup, gezmeɣ-as akkagi taṭumaṭict tamecṭuḥt. Ad t-neǧǧ ad yeqlu. Dagi ṭṭfeɣ-d aman, ǧǧiɣ-ten armi rekmen, rniɣ-asen lmelḥ, ad nɛeddi ad nesb dagini les pâtes-nneɣ. Xeẓremt ɣef tbewwaṭ-nni acḥal la cuisson. Ilaq ad tent-teǧǧemt alamma fsint, fsint. Nekkini, point à peu près 9 minutes. Dagini rniɣ-as-id les épinards, qqiment-iyi deg ufrijidir. Rniɣ-as-id ciṭuḥ les épinards, tibidas, neɣ amek, kul yiwen amek i sent-iqqar. Rniɣ-as dagini ciṭuḥ la crème fraîche neɣ la crème liquide, iwakken ad nexdem une sauce. Hatay. Dqiqa-nni ɣ-d-ittewjad-d. Dagi mi point les pâtes-nni ad tent-id-kkseɣ directement ar daxel la sauce-nni, ad nɛeddi ad t-nerwi. Dagi win yesɛan le parmesan, ad s-yernu le parmesan, ad s-irapi le parmesan. Nniɣ-d itteffeɣ-d le plat-agi-nni d aẓidan. En plus, à la dernière minute, dqiqa ad t-id-teswejdem. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.